Jotono phung kaham, hwnkhe ang tabuk phungni mai twi chaphaiwi phone naina hinwi thangmani. Ani chwla hwnkhe ang bachai songni bo phone phiyogwi kwlang thango do, hwnkhe buini chara rok chaui no hinwi teisa naina hinwi ma thangjago ta. Hwnkhe ani phone bo masa thwiwi thangkha, hwnkhe onek dukhu wngwi tongo tei tok bo thwio, phone bo thwio, saise manliya tamo jani wngkha. Uansukha ang khe o watwi ni bagwi de thwikha na, kaphikjagwi se thwibai o, o phone bo haino toksano kaphigwi bwthar. Ai, ai. Teri umili. Kheto twi yachakjak hwnkhe yakung suya rw nango na dolo. Ai, ai. Sapan ayo, tatang hai. Hano rong khabli. Haya ni kok khnaya phone. Bui nahan kaisa thik wngna. O kung ya kota chai tong pho. Twi phunukgo nang norok yakung. Ba tini news naimani ma laha bai lili ma song bwchangmani. Ma rwngkha na. Tamni obo hai khe buna nang ba na aswk kirima kaisa. Twi khai tongkha ah jaga o, tongkha tok wngwi. Oro hwnkhe arda charwi manliya ta, twi pung thangkha. Ui, yango se chai ma tongo se hwnkhe. Twi kwchwng o jaga hwnkhe mai rok se boira. Haijago ta yango yango, pun rok mwrwkna bagwi. Hwnkhe ang pun rok nai haibaimani pore hwnkhe takhuk tonokni kari kha ta, kari masa takhuk bisingo tok kwthwi mano do. Abo pun hapwi takhugo tubu hwnkhe bai sinchira jagwi thwikha ta. Khipina hwnkhe ba tamo jani hai wngo tobo torkha hwnkhe ba obono baja serwi chasino tini diporo. Hwnkhe tei mwkhwtwng rok bo alok bwtwi khai rwano hwnkhe bono hwnkhe bajar khai chasiwano hinwi khibi bo tang khainani loss ya tei bahai da kisa le torkha ble abo bo. Tabuk se nugo do takhuk kari phuru se kwthwi wanai thangkha hwnkhe obo pun no sinchira bai bwthar sikha ta o pun bwsa rok habwi thuo takhugo oboni bagwi hai hinwi no jono kaisa room hai khe khai rwmani tok bai ta o se miya kwchangni dogano sojak liya hwnkhe ba habwi thukha hwnkhe ba tok thwi thangkha ma gwnang masa. Pun digra rw phainani. Thangsinai. Puila jotono haba thangbaio, ano khe sonai kwrwi ma thangya. Nogo ma tongo. Good morning jotono do. Ang kaham. Pal thanda kheto nongkhorna hwnkhe tabuk tabuk mai rok borna hwnkhe ta wa satung rok twiya watwi rogo hwnkhe khe ang mai borna rw nango. Satungo hwnkhe kosto wngjago. Hwnkhe kheto rok le thangna muchungo ang, hwnkhe pun rok bo tongo, hwnkhe thangwi maya ta pun bo naina nango ba. Kor tamo kha. Keseng keseng. Ani labra muisung tong neramis, neramis no neramis. Obo moida pon nahana kha. Hwnkhe moida bwtwi rok rani tongthokno bo biro do. Soyabin no hwnkhe ang thokjago, labra o hwnkhe ekdom thapisugo. Hello, sari kaham jotono. Tabuk wngkha achugwi tongphaio ang, kheto kinaro khe pun mwrwkhe aro jarwi tongphai. Thangra mwkhwtwng kisa mwkhwtwng twijak mano naigrana. Nobar sip sip wngkha tini, bapre tongthok sukha. LB khai haijak kwtai. Tongthokmani nobar nok bisingo tongkha khe fan ni rubber mang ma chao, baire rogo se tongna nango. Kwlai chajak. Iro muikhum twisuk da tong naigrana. Dolok, ani para nok tota tongthokjak bai kisa sabai de. Aya. Naigana. Oro mikhumu twijak tongo do. Oro twi kwbangma wng tongma sabole tang kwchangma chai tongkha. Kheto bo ma thangya khe mai rok bo ma boira hwnkhe ba. Ang dekheno kwrwi tongno bono mumuri chare chare. O jaga sa ada tei tong bwla ha. Chwng ani bwsa bai kwnwi no pun rok mwrwk laio. Sa sari go hwnkha hwnkhe. Ang bo satung hwnkhe selo. O pui yango hade. Bini bini chai tongkho. Hade. Mo kiting kisa kholai gina. Aya. Khaltwi. Obo pura kwbangma se do tabuk rangsa thang ta. Obo nokni pala se po phaklai. Hwnkhe ba oro yakhwlai khai rw phaikha. Pa mikhumu twijak kwbangma tongo po phadi kholaina. Kholna da? Tangwi? Ang tak twi pwsa tamo khaina rwkhana obo kangrong buya kusu buya obono bo tamni dong rwkha hino kangrong hwnwi se dong rwlai kheno. Kangrong no solo hwnwi se obo mama song dong ri rwkha ta yang le kangrong ya mani ya motong sukha kangrong bubar hai no same to same. Bachwi mai bori tongo ta. Sabo. Amini chara naigrana saichung da phui. Thom sota se kholi ma talangnai kaham kaham achaijak. Chara le taklai sabani se hamkha. Saichung da phui mami. Mami songni chara kaham kaham wngwi tongkha. Tongthotok twi, twi kupulung tongkha.